Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам эфирта юратнӑран. 2020 ҫулхи юлашки кӑларӑм. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче эпир юратнӑ аннене, кукамая асаннене, мӑн кукамая, мӑн асаннене Тӑвай районӗнчи Кивӗ Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Евдокия Ивановна Матвеевӑна 90 ҫул тултарнӑ ячӗпе тулли кӗрекене пуҫтарӑнса мӗнпур кӑмӑлтан чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ачалӑх ҫулӗсем пирӗн аннен питӗ йывӑр, нушаллӑ пулнӑ. Самана йывӑр пулнӑ пулсан та шкулта ҫичӗ класс пӗтерме май килнӗ. 1947, 1953 ҫулсенче Анне колхозра учетчик пулса ӗҫленӗ. 1953 ҫулта бухгалтерсен курсне пӗтерсе килсен колхозра бухгалтерта вӑй хунӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче 1953 ҫулта пирӗн анне кӳршӗ ялти Ҫӗнӗ Пуянкасси ялӗнчи маттур каччӑпа Петр Матвеевич Матвеевпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Анне ялти ҫыхӑну уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшнӑ. 62 ҫулчченех ӗҫленӗ. 1993 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пирӗн аннене пархатарлӑ ӗҫленӗшӗн нумай хисеп грамотисемпе, тӗрлӗ наградӑсемпе чысланӑ. Атте колхоз пуҫлӑхӗ пулса ӗҫленӗ 52 ҫул юратса, пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑннӑ вӗсем. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Вӗсен хушшинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗсем, офицер, аптека уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ, тухтӑр пур. Халӗ анне ялта пӗччен пурӑнать. Килти хуҫалӑха тытса пырать, чӑх-чӗп усрать, пахчара та тирпейлӗх хуҫаланать унӑн. Пире ялан ӑшӑ кӑмӑлпа тарават кӗтсе илет. Юратнӑ аннемӗре юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑй-хал сунатпӑр. Йӑлтӑр куллу яланах ҫутатса тӑтӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӳшӗсем, кинӗсем, вунӑ мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукӗ. Ӗмӗр кашнин чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн хаҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехиле панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехиле панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна яруҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн хаҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, Тимлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, Тӑван аннене сывлӑх пар. Юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана, кукамая, асаннене, кумана Куславкка районӗнчи Тӗмшер ялӗнче пурӑнакан Нина Александровна Красновӑна декабрӗн 26-мӗшӗнче 70 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Нина Александровна нумай ҫул хушши совхозра вӑй хурса ӗҫ ветеранӗ ячӗпе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Геннадий Николаевичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл та пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Вӗсем пурте ҫирӗп ҫемьеллӗ, ӗҫлӗхлӗ. Сергейпе Виталий индивидуаллӑ предприниматель патӗнче водитель пулса вӑй хураҫҫӗ. Хӗрӗ Елена вырӑс чӗлхипе литература учительне вӗренсе тухнӑскер шкул директорӗ пулса тӑрӑшать. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр пилӗк мӑнукпа пуян. Вӗсемпе вӑл савӑнса, хавхалансах тӑрать. 70 ҫула ҫитнӗ пулин те Нина Александровна питӗ хастар, ӗҫчен, кӑмака тулли кукӑль пӗҫерсе вӑл пире пӗр сӗтел хушшине пуҫтарма юратать. Хисеплӗрен те хисеплӗ мӑшӑрӑм, аннемӗр, кукамай, асанне. Сана пурнӑҫ ҫулӗпе малалла та хастаррӑн утма, юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр, санӑн питӳ яланах савӑнӑҫпа ҫиҫтӗр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, лайӑххи, телей кӳрекенни пӗр ҫулпа ҫӳретӗр. Малалла та хӑв пуррипе ачусемпе мӑнукусене савӑнтарса пурӑнасса шанатпӑр. Хисеплӗ аннемӗр, эпир сана юрататпӑр, эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр тата мухтанатпӑр. Нина Александровнӑна телей сунса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, пилӗк мӑнукӗ, кумӑшсем Красновсем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтар.